Хӑйӗн чи шанчӑклӑ йытӑ тусӗ ҫинчен компьютер чӗлхипе каласа панӑ. Каласа панӑ ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче палӑрма пултарнӑ. Сӑмах Канаш хулинчи Дима Сергеев ҫинчен. Вӑл Scratch программировани ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Канаш хулинчи IT-Куб центрӑн ҫӑлтӑрчӑкӗ Дима Сергеев 8-та ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑл компьютер чӗлхине хӑй калаҫакан чӗлхене пӗлнӗ пекех лайӑх чухлать. Пӗтӗм тӗнчери Scratch программировани ӑмӑртӑвне пултаруллӑскер Феля йытти ҫинчен хатӗрленӗ ӗҫпе хутшӑннӑ. Меня зовут Дима, мне 8 лет. У меня есть собака. Ее зовут Филя. Ҫапларах кӗске мультфильм йӗркелесе шанчӑклӑ тусӗпе паллаштарнӑ Дима. Scratch меслечӗпе усӑ курни ӑнсӑртран мар. Ҫак программӑна ачасене вӑйӑ урлӑ компьютерпа пысӑк ӗҫсем тума вӗрентес тесе ятарласа шутласа кӑларнӑ. Ҫак Scratch олимпиадӑра эпир Димӑна пулӑшса пытӑмӑр. Ҫӗнтерӳ ҫинчен пӗлсен питӗ савӑнтӑмӑр. Уйрӑмах Дима. Вӑл программированипе малашне те аталанасшӑн. Дима яланах шыравра. Ҫитӗнсен вӑл космоса та ҫитсе килесшӗн. Ҫавӑнпа халех тӗрлӗ енлӗн аталанма тӑрӑшать. Вӑл ура хуҫса ташлама та, шашкӑлла выляма та ӑста. Ҫапах ытларах унӑн чунне программа ӗҫӗ йӑпатать. Ҫак ӑсталӑхпа вӑл Канашри IT-Куб центра килсен тӗплӗнрех паллашнӑ. Пурне те пӗлме тӑрӑшни, хастар пулни 4 уйӑхрах ҫӳллӗ шайри ӑмӑртура палӑрма пулӑшнӑ ӑна. Ҫак ҫитӗнӳ Димӑшӑн ҫеҫ мар, ҫамрӑк IT-Куб центршӑн те пӗрремӗш. Эпир Димӑн ҫитӗнӳсемпе мухтанатпӑр. Ӑна пур енчен те пулӑшма хатӗр. Халӗ Дима тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑвӑн иккӗмӗш тапхӑрне хатӗрленет. Унта валли проекта акӑлчан чӗлхипе йӗркелемелле унӑн. Пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗнче Финлянди ҫӗршывӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Жуков.